Happy Janmashtami to all. Khuramjori Mayambu. Welcome back to my channel. I'm Kenny from Montreal. Ngashi mayamda Janmashtami gi nungai jaifa pijari. Ai pambi dagi leishu hectare adagidi ai garden sidai machani aside ai leishu hectare lei puro makshibudi ai sida leite pambi puno makshe adu kharamadi ai mapande he ubani ngarang nungdangda adu akhoi deshta kangda khoi lei thiba chatlam ni nungaram daida aduga malure aiga husband ka chatna khoi he ure adu ngashi ai laigi puja khara to jagane adu gi blog macha ma ai hapcharake mayam pambiradi like to view share to view comment to view subscribe to view ka bigano please thank you happy birthday to Krishna Janmashtami gi laigi to ba ina ayukta laigi khatang to jabani ega husband ka shu chara hele dinjima hengani ai di pingai de Janmashtami she ai always chara henna lai ashina ayukta ina laida ngashi gi bhuk laida kachaba ashi ngarang aina beson ki laddu shai laida katna be madai jubilaru shai adu laida ngashi katle ashigana khoi shagu gi nobit leire ashi katle ngashi ade ashigana fruits mayam leire adake di panchamita khara katli chigi Shogi birthday ni na dona ina birthday gi oina panchamita shu khara katle go hiji prasad chajarani ayuki shunki laddu gi video ubiramani link to description box ta link pijarake Hujikna ai jubilaru shakena tori adu jubilari she ekhai easy pana makshinami ashigi speciality hedi ashini je jubi she akhoi ashida ashumaina keno ne phangi ashumaina powder oina akangba jubi so mashishina jubilaru shaba she khara wai akhoi agi dumaina jubi leiba phangi phangdaba nate madu kena tori makhoi jubi khotna be leite aduna mashishine easy oi adage di kona akhoi gi akhot pasu phangi frozen da adu shu lei hodare so ai mashishina toge mashishina kamaina aina jubilaru shai adu shu mayam da janghanina ina tobani special kashmanate just mane powder obashida ashishina ina kamaina shai adu duta janghan gaina tobani ingredients te mayam khangbiri duni chini khara changani elachi gi maku powder khara changani adage di karpur khara changani chana bagi achiga magi special haidi akhoi gi mashi bhajan na bai haina chini sinata shu horen bhajan loai jade aduna machini ga mashi shiga ta toroga shu bhajan loai jade adu bhajan na bai haina ashi sangom mashi she evaporate milk ni evaporate milk she condensed milk tan shu jai mi condensed milk na bude ei to bude ngashi bo aju condensed milk na to shu jai condensed milk ti chini hapta shu jarani or khaji khara khapa shu ar mashi sina akhoi gi condensed milk to maina kintu mashigana kena akhoi gi chini jawda ashi sina just anangba sangom ai hujik jubi shi hapchan jarage sida chini shi shupana mo hapchan jarage jubi ga chini ga she ei mix to jaraga ei meida thangatring aida asida sangom shi hapcharani jamna shu hapoi akhoi khatang jubi mahi another thing akhoi condensed milk na taraga jubi mahi kenda ready made phangbodo madu happy rasu jani adu organa more funny ashe hujik meida thangachare ade meida thangacharaga akhoi just normal jubi akhotpa fresh jubi akhotpa ngobodo adumaina mei leitharaga low heat ta adage ngona lebiba jarane egishe aduge ei hujik just laddu tarani jaba haidi ashini maina nabna plaure ekdam akhoi gi fresh keno jubina toraga jhamana tobodo adumai tona tashan bajare adodi ei hujik laddu tajarage amom tona machu shidi khatang akhoi gi brownish machu khatang ore karigina hadi akhoi evaporate milk she khatang brown machu oiba tona tori aduna ngosok ngau hai bajade adu hujik dupurni Krishna janmagi ai masida keno laida horen nundhin chandagi da katna bai haina
खिसा खरा हौरी खिसा से अखोगी ngसागी केनो evaporated milk तो मदुई milk तो ना ए तोरका हौबनी सिदा फना जाम नंग चले केन मगी नि एना लौली से अशिगना ए खीर हौरी संगोम खीर चाहौगी संगोम खीर नि चारक तो खीर से चिंग शिशु चिंग मिट लेतरे अदगेदी संगोम शिशु नंग चले चिनी हापगा दे हाशो लगा जारा कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे हुजिक नुंधिनगी संदावरमदागी संदावरमदागी पूजा तौरी हैप्पी बर्थडे टू कृष्णा इना ngasai दुपुरगी दुदा हौजरे लाइदा हुजिक नुंधिनदा संदादा तत्के हना संगम खीर लाइगी फेवरेट संगम खीर शिगना फर्स्ट लाइरे अदे मशिगना खिसा खरा शिगना हौरी लाइदा कचलेना नुंधिनोरे ए केनो चाक थोंग चंगनी लेरगा अदुना उरीसे म्याम पाले अदु लाइदे खतंग कटके ngan bara natraga thong bada hap para kari to bajai atu jinge du phanajam palen hancho mukho pudi he khare kongka phanajam leram pambi ni na laide khatang kat ni khaji gaji tona jaha panjabado jam hectare ngi sigi asinagi chik laigi to bagi opcherani laigi hebadi khara ngan ba degedi atai jaha thong bada hinjang dara no bodara kaino happa adugi jajarani jenam pambini hujik laigi agi laigi hinjang da hapna be khitang hekige खदंग ममांग दशु नोंग चू खरे अदुन आस्ता चो चोले नतंग अशंगांग ना लेरे अदे घी मोरोक शु फना जाम ना अशंगांग ना लेरे अशिशु खना हे आगे मरोई मपांग चो खरा हेके तोनि होके मयांग बने थप्पाई जो हौरी अखो जिक लागी भुकी अमेट पतो दा हाप जागने हाप नबे गार्डन दे मना मसी हेकलक को मरोई मपांग फरा जाम जाम में चाक थोंबा हो जरगे ए हुजी खरा खरा तो ना मैं अंदर जगह जरके कोनो शिगना भेज पुलाव शिगना बाजार में हम ले शिगना बाजार में हम ले चरंग होबा शिगना हवाई कोली हवाई थोंबा शुक्तो खोंदुंगा मुक्का शुक्तो थोंबा निरामिष अमितबा दे अंगान बगा फुलकोबी का आलू का टोमेटो का सोयाबीन का दोनों थोंबा हैप्पी बर्थडे टू देयर लॉर्ड कृष्णा हैप्पी जन्माष्टमी हैप्पी कृष्ण जन्माष्टमी फाइनली असिम तमसलाय नंग बारो तारे हुजिकना नंग बारो दा लाई हुजिक पोकलकपगी अजिका एना खरा कच्चरी सिदा ngasigi भूख ले जरे Thank you मैम बुजिंग बिबे तमकी मैम नुंगाइना लेबियो
ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯇꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯦꯛꯁ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ Bye.